Faatalofa foi le maimoaga o lo tatou atunuu i lenei aso, lenei foi ua tatou feiloai i le soifua maua ma le lagi mama, malo le taputapuai, malo foi le soifua maua i le mamalu tele o lo tatou atunuu. Faatalofa i mauga tetele seia paia mauga iti, aemaise le tapuaiga a nai o tatou tama ma tina matutua o lo o tapuaia faiva ma tiute o lo o feagai ai lo tatou atunuu, ae faapitoa foi le faafeiloai faapitoa i le auauna totofi a le Atua, le au Salavi o lo o feagai ma faiga tapuaiga aemaise le nofo tatalo faatuna paulia faalelelei malu i so o se afioaga aua le Atua ma lona finagalo. Ae alo maia o se faaopoopoga foi lenei o le tatou mafutaga e pei ona i ai i taeao taitasi e muamua atu foi le tatou tala i le tau. Tatou tala i le tau faamauina mai le Ofisa o Vaai Tau. Faamatalaga o uiga louloua o le tau i laufanua o Samoa. Faamauina e le Ofisa o le Vaai Tau i le itula e 5 i le taeao nei, aso Tofi 22 Me 2025. I timuga mamafa i nisi o taimi e puaoa, masesee auala i nofoaga maualuluga, ma e lolovaia i nofoaga maualalalo, e tō faatautau foi savili i taimi o timuga. O le isi faamatalaga uiga louloua o le tatou tala o le tau o le a tuuina atu i le isi aso muamua mai le Ofisa o le Vaai Tau. I tatou tala tomua, mai le itu tau failafumanu ma faatoaga, e pologa nei ae faaeaina taeao. O le mau lea a se tasi o tama e suafa ia Willie Taulopapa, o se tasi o failafumanu ua silia ma le 30 tausaga o tinoū ma finau mo le faatinoina o lana lafumanu i Tanumalala. E 70 le aofa'i o manu papalagi o lo o tausia i totonu o le pa. E talitonu Willie, o le manu papalagi o le alagatupe sili lea mo le tausiaina o lona aiga. O se finagalo lea o lea foi tama ina ua faatalatalanoa i le tatou pokalame o otootoga. E le o toe faigofie lenei tausaga. Ua eseese foi ia auga foi o lenei tausaga ia. Lea la lau tau faamamaina ai ona o le vao lava. O le vao lava le pito sili ona na faafitauli foi o matou nei le au fai lafumanu. Ia o le mea foi la lea la e fai ai o le taumafai lava e ta mai le vao ma tau fafaga ai nai manu, ia aemaise foi le suavai e faafeinu ai manu. E pei o le mea lea la e te silasila mai ai i tua i nei, ia o le mea foi lea la e tutu mai ai manu ia o le taumafai o le tausiga silia. Pei o tulaga na la e fai lava ma faaalu manu latou ia ona e a foi na fai foi ia mea o le atinaega o aiga ia aemaise foi lenei atinae. E le faigofie, ae pei lava ona tatou, e le fai atu, pei lava ona fai mai le tusi i le mea lea, tatou saili lona malo i le mea lea e i ai. O le a muamua ou saili muamua i le Aoga Tusi Paia, e mafai ai ona faapena ona faasino mai e le Atua mea e tatau ona. Mai le Ofisa o le Tinei Mu, o lea ua faasolosolo manuia se tasi o alii 24 tausaga o Avao i le motu tele i Salafai, lea o lo o faataotolia i le maota gasegase i Motootua. Sa faamanualia e mafua mai i manuaga i se laau malosi, ma o se tasi e galue i le Ofisa o Tinei Mu i le motu tele i Salafai. O le faalavelave lea na molia ai e leoleo se alii 32 tausaga o Sapapalii, ma o lo o masalomia e i ai aafiaga o fualaau faasaina. Ma e oo mai foi i le taimi nei, e le i faia lava se faaiuga a le Pulega o le Ofisa o Tinei Mu i lea tagata faigaluega. O se faaopoopoga lea mai le Komesina o Tinei Mu, le Afioga Tanuvasa Petone Mauga. E i ai ia Tulafono i mo vaega faapenei, ae tatau ona faamaonia ia po o vaega tonu ia ma o le ripoti e masalomia. Ae a faamaonia loa, ia e le taliaina e le Pulega vaega ia ona pe a faapea e faamaonia, suesue foi, fai suesuega ia ma faamautinoa tulaga ia, ia ona faatino foi la lea o aulape o le Tulafono. A faapea e faamaonia muliaga nei ua faamalolo, ua faamalolo, e leai se avanoa i totonu o le Pulega. O le ala apaapa foi lea o le Pulega e fai ana suesuega i le aufaigaluega, ia mautinoa lava ia o lo o mamā le aufaigaluega e le o aafia o latou mafaufau aemaise foi o latou tino i fualaau faasaina. Mai le tapenaga o le faiga palota o loloma nei i le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, o lea ua faaauau pea ona momoli atu sui tauva o le faiga palota mo itumalo eseese e pei ona molimauina i luga o le api a Foliga. O le ogatotonu o lenei vaiaso na masii atu ai foi alii ma faipule o le itumalo o Vaimauga 2 e momoli atu le tofa Tamaleta Taimang Jensen i le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. O le Tofa Tymon Jensen sa tauva muamua i le palota i le tausaga 2021 i lalo o le Vaega Faaupufai po o le Faamalu a le Tautua Party. Peitai, e le i manuia lona faamoemoe i lena tausaga. Sa galue ia Tamaleta i le Iunivesite Aoao o Samoa i le Papa i Galagala. Sa avea foi ma se tasi o Komiti Faafoe po o Board Member i nisi o itutino o le Malo. O lo o galue foi o se faiaoga i nisi o kolisi i totonu o le talafatai o le taulaga. O le itumalo Vaimauga 2, lea o lo o tulai mai ai le tofa Lenatai Victor Tamapua, sui o le Vaega Faaupufai e Puipuia le Aiatatau o Tagata, le HRPP. Foe ma le asosi o Tusitala a le atunuu i le Malo i le aiaiga o lo o aiaia ma avea ai o se soli tulafono le faia lea o se faamatalaga e aafia ai se tasi, criminal offence. I nisi o vaega o lea ripoti o lo o tuualalo ai ma faailoa ai le lagolagoina lea e le asosi o Tusitala o le faatinoga po o le saolotoga o tagata faatusitala i le faatinoga o le latou foi pitolaau. E talitonu le asosi o Tusitala e lamatia le faatinoga o galuega faatusitala e mafua mai i lea vaega o le Tulafono. O le mataupu lea ua mafua ona ave le tuualalo a le asosi e mafua i se tasi o faaiuga po ua molia ai le Peresetene o le asosi, le tamaitai o Lagi Keresoma, e mafua i se tagi a se tasi foi sa galue o se malu a le Malo e faasaga i tusitusiga sa tusia e le tamaitai Peresetene. O le mataupu lea o lo o molia ai lea sa avea ma malu o le Malo i lona faia lea o faamaumauga sese lea o lo o tulai ai luma o le Faamasinoga. Peitai o se tala na faasalalauina i le aso muamua o Mati i le tausaga lenei, lea o lo o taua ai e le tamaitai sinia Lagi Keresoma le sulufai atu lea o le alii i le Ao o le Malo mo se fesoasoani ina ia toe faaui ai tua ia lona moliaga. Taua i luga o se pepa o faamatalaga o le auga tonu lea o le tagi a le alii sa avea o se malu o le Malo e faasaga i le Peresetene o le Asosi Tusitala. I nisi o tatou tala mai le kamupani telefoni a le Vodafone. O lea ua tuufaatasia e le kamupani telefoni a le Vodafone se koneseti pese o le a pepese ai alo o le atunuu mai atunuu i fafo atu o Samoa faapea nisi o alo o le atunuu o lo o i Samoa nei e pei o le Nato Brothers, Tofiga Meke ma DJ Dave, Penny Solomona ma le Punialavaa ma le tele o nisi alo pepese o le atunuu. O le faamoemoe o lea koneseti o se fesoasoani tau tupe lea e tuuina atu i alo ma fanau a le atunuu e faatupe ai aoaoga faasikolasipi, e pei ona taua e le Pulega o le Maketi a le Vodafone le tamaitai o Fendra Moores. Taua e Moores, e anoanoai fanau aoga o lo o feagai ma faafitauli tau tupe o le le gafatia e le matua ma aiga ona faatupe le itu tau pili aoga, a o lea ua faamaite le kamupani telefoni e fesoasoani i sailiga o seleni mo mafatiaga o aiga faapea fanau aoga. O le aso 5 o Iulai i le tausaga nei, lea ua faamoemoe o le a tuufaatasia ma faatino ai le koneseti pese i le Gym One i Tuanaimato ma le faamoemoega e toe faatino le isi vaega o lenei lava koneseti i le masina o Oketopa o le tausaga lava lenei. Ua taualuga tatou polokalame pei ona tatou feiloai foi i lenei taeao, tuli tatao mai se faaopoopoga i le afiafi ananei i le tatou atamua mai le afioga a le lua Amasene, ae mai la outou auauna lenei o Gana Savea, tatou feiloai. Soifua ma ia manuia.